Esperanza. Corner 3. No good. Rebound para kay Jibas. Bagusudahan sa Carino. Carino ang nagdadala ng bola. Pinasa kay Tarling. Corcuera. Jibas. Rebound. Mendoza JR. Basket count. Lead down to 3. San Antonio. Graida. 4-3. Malamig pa si Graida. Ito si Merhilia tumatakbo para sa San Diego. Correct for Graida. Count to 1. 6-5 official score. Ganda naman nun. Masama ang tira. Maganda ang pasa. Galit na galit si Merhilia. Recovery by Esperanza. Trigger man yan. Not this time. Mendoza. Merhilia nakakuha ng bola. 10 to shoot. JR Mendoza. Correct. Esperanza. Pasa sa ilalim kay Orno. Pinasa kay Carino. Tumatakbo. Dire-diretso. Wow. Carino. Domingo. What a shot. Trigger man. 3. Esperanza. Graida. Trigger man din yan. Pero kapus. Ito. Mendoza JR. Pinasa kay Esperanza. Pinasa kay Mendoza JR. Ano kayang gagawin nito? Pinasa kay Merhilia. 3! Lead down to 1. San Diego. 3! Merhilia. Pagnayan mamaya. No good. Ito si Orno. Kick out. Mendoza JR. Baling-baling na tira. Mancinido. 10 to shoot. He gets the bounce for Mancinido. Ito na. 3. Merhilia. Graida. Corcuera. Domingo. Connect for Domingo. Wag lang mo siya lahat. Mendoza JR is good. Corcuera. No good. Rebound Bahilango. Touchdown. Graida. Di talaga makadali si Graida. Trigger man. Mendoza JR. Nawala ang bola. Outlet para kay Domingo. Connect. 2:25 lead down to 7. San Diego. Merhilia. Bahilango. Elbow jumper. It's good. Basic. Domingo. Connect for Domingo. Merhilia. Bahilango. Basket count. Lang na siya birthday. Ano? Corcuera. Rebound Bahilango. Ito na si Mendoza JR. Grabe naman yun. 30 segundo. Maranca. Favorite spot is good. Huwag mong bibigyan ng espasyo. Shooter yan. What a shot. 14 to shoot. No good. Recovery by Tarling. Panindigan ko na to. 3 for Tarling. Bahilango. What a shot.
Corcuera. Tayo balik. Mansinido. Kinahayod ang dalawa. 47-32. Bahilango. Carino. Connector Carino. Ganda ng depensa. Mendoza. Hey! Aba! Corcuera. Derecho. Lida. Mag-i-inbound. Esperanza harassed by Graida. Esperanza. He's on trouble. 10 to shoot. 5 to shoot. Nice D! Putak na. Nawala ang bola kay Mendoza. Napapunta kay Mansinido. Derecho. Basket down. And one. Corcuera. Yun! No good. Dalawa. Tumatakbo si Bahilango. Pinasa kay Esperanza is good. Esperanza. Lumusot. What a good layup. Shot clock turn off. 15 on the game clock. Graida. Domingo. Rebound, Bahilango. Esperanza against Graida. Mendoza JR. Pinasa kay Merhilia. Nice boxing out. On the part of Corcuera, tumatakbo si Graida. Shots. Pinasa kay Corcuera. Fire! 3 for Graida. Habol ng San Antonio, 17. Bahilango. So nagtitimo si Bahilango. 10 to shoot. Good block. Ito na, Carino. Touchdown. Change favor now. Graida. Carino. Ganda naman. Wow, play. Bawi! Bahilango. Hirap po naman kapos. Saka lang. What a shot. Iba talaga ang kamay. Wala, hindi. Graida. Tira, tamod! Looking for an open man. Nakita si Carino. Nakita si Corcuera. Nilabas ang bola kay Jibas. 10. Outlet. Patay! Dito si Dancer Graida. Nablock ka. Napapunta ang bola kay Mr. Merhilia. Pinasa kay Esperanza. No! Grabe naman laban na to. Eto na. Graida fakes. Drive to the baseline. Little Graida. San Antonio. Tamod, si tamod! Shot, tamod! Graida. 3 for Graida. Pumutok si Graida. 10 to shoot. 5 to shoot. Boto si Dancer Corcuera. Tumatakbo si Corcuera. Pumihit. Connect for Corcuera. Graida. Nakapako na yung pako dito. Nice one! Connect para kay Mr. Jibas. 65-57. What a shot.
Esperanza. 55-59. Anim ang kalamangan ng San Antonio. Carino. Corcuera. Kick out. 10 to shoot. Nice one. Nick Carino. Esperanza. Esperanza haras by Greda. 4-3. Rebound Corcuera. Tumatakbo si Corcuera para sa San Antonio. Corcuera. Kick out. Agawang bola. Tumatakbo si Bahilango. Correct for Bahilango. Carino. Si Carino ang nagtitimon. Nakita si Greda. Wide open. Kapus. Ay, moment. Mendoza. What a good finish by Mendoza. Carino. Domingo. Corcuera. Elbow jumper. It's good. Anim ang kalamangan ng San Antonio. Esperanza against Carino. Galing. Lumusod. Off the glass is good. Pag pwede po ha. Ito si Mr. Carino. Bullet pass. What a shot. Right up. Antonio Esperanza against Carino. Esperanza. Mendoza JR. Pass to Mendoza. No good. Rebound Domingo. Carino. What a shot. Carino. San Antonio. Bahilango. Bahilango. Dubi diskarte. Carino. Corcuera. Lumusot. Bring the ball down. Mendoza, Esperanza for 3. Got it! 3! Greda. Domingo. Off the glass. No good. Gibas. Carino. No good. Nothing for the tip in. Rebound. Akin na to. Sabi ni Bahilango. Mendoza. Tarling. 4-3. 3. Connect. Up and under is good.